Jotono khulumkha ang tini kaisa recently social media o viral wngmani nukha bo hongkha khe bukhuk sonjona tei bono tui collection donation ni rang no tui kwbangma viral wngmani nukha action reaction khlai social media bisingtui mane kok sotongmani walaima hai wngkha ta hinkhe abo hairok nugui angbo kisa ani mane uansukmano share khainani muchugo khe aro bisingo hinkhe kaisa Shillong o tongpro college o Hindi ni moral story porimani abono share khainai moral story theke chwng kaisa point swrungui mano jeto phano puila joto taku bukhuk chubanai takuk pohor bishal yabai borokno voluntarily aswk chubamani bagui norokno belai khe hambai tei rang puisa je donation ronai roknobo hambai ma khulungo nirok aswk kosto khaimani bagui oro nukha je bukhuk sonjona song Bombay ni kifil phaimani tei boni buma buphang song belai kosto mai tongmani feeling khaiyo nugo tamhinkhe khe thangnai video bo ang mention khaikha je ani babu haino jokhon ang sikla 17 bochor tongo afro blood cancer khlaiui thwimani boni haino Kolkata Chittaranjan cancer hospital o rohorui hamya khe kifil phaimani khe kifil phaiui je no bedridden wngmani ang asogui belai kheno bono nurse khaikha khe bono nurse khaimani sathe sathe na ang bwkhao jokhon bo thwibai haikhe ang bwkhao uansukha ang haino doctor wngmaya phano nursing course rok porigui borokno help khaimani afro je babuno ang bithi rok charoi boni bisna gandao tongmani bonibo haino bed sore hono jokhon rokol haikhe chini bwsak unglo kwsa wngmani kwsa koto koto wngkha bed sore wngkha teibo boni cancer bele belai khe sajao yakni kuni rok sajao khe boni groaning ba henermani sagui henermani khnamani bwkha mamsamani hliumani takhono si ang mane muitoma khe bwkha hliui phai afro ama kaisa comment romani boni samano chwng kisa kisa baglai nama khe teisa bo kom khe sajak khamu hnoi ama comment khaimani khe ta bukhuk sonjonani samani restless rok khe bini video rok nukha khe angbo omhaikhe no ama samano muitomano boni samani kiormani samani bono chwng bagui kisa nalaima khe aswk bo kosto maya wngkhamo hnoi ang saisung saisung mama so aboni bagui chwng boni donation ni rang rokno tui aswk gola jol hai wnglaia khe chugo tamhikhia khe angkhe uansugo je voluntarily bono chubanai roknibo haino chana nungna nango boroknibo expenditure nango hinkhe borok haikhe chubamaba borokbo nango no chanani nungnani tongnani tei morobar borok time borokni valuable time spend khaimani angkhe ma hono tak phano o jora phano se jora haya phano omhaikhe chubanai ongkhamani chubanai exist wngmani belai kheno bwkha bising bising hambai marok hinkhe aini bagui rang puisa no tui aswk kok ei laia hinkhe chao tamkhe oro ang khnamani buini borok rokbo protibeshi uansa rokbo romani khnago je jodi borok khnal hakhe tei obhaikhe next ni borok rok maya wngui mano hinkhe aini bagui ang kaisa story Hindi ni moral story sagui paironai story ni bumung khe har ki jeet lekhok sahityakar Sudarshan bai suijak abongkhe har ki jeet mane chenaibo kwplai wngmani khe oro ni story o kwbangma podre pod swrungjaknai tongo haifano ang point kaisa no khnaro muchugo hinkhe swrunglaina muchugo aro ni hinkhe 3 jon character tongo khoroksa khe sadhu boni bumung khe Baba Bharati tei khoroksa hinkhe Daku boni bumung khe Kharak Singh tei kaisa hinkhe Korai ni bumung khe Sultan Baba Bharati hinkhe sadhu boni ashram tongo boni ashram o boni Korai Sultan hinui bumung rogo belai khe kahama mwlima kahama khe khat thani rokbo belai speed ekdom chok chok chehara bo mwlima hinkhe
Abono daku khoroksing khnagui bo jilas nangjaka bo saka sadu to race ro thangya nike ang daku si race ungti competition race ro thangge nike kuno buino attack khaina ro daku ni sangba attack khaina ro ble aprongke an bagsi obo musang ani si ungthai klai nibuni saksung odikar hai ingjang hata nge bono boni yakni ang jete kiba sei nanai e abhaike boni wonchuma sopai nge yang baba bharati nge je boni korai sultano asake hajaga bumarok bo sano hajagma hai abhaike asake hamjak jotno khaisogo ador khaisogo hamjak sokta nge tei to boni loge kari korai kaisi si loge tong bo belai khena hajag jotno khai tong nge salsa bo sarai digi beraiden hi korayo kasai ongkhal boni korayo ke aproke kisisa thangla hakena lamao bufang tolao khoroksa bikhari khlai tongta apro bikhari koi sakata baba baba hini ringproke bokhna ha belai khena kharsusu khorang kheri angke korei ja gorib ja sukya ani yathaibu khora hi maya ano khairok jadi ngle ta naiba ni baba bharati singhata ani ramphala parao thangnai ang oro ni theke 3 miles hasal anoni korayo kasarogoi kisa tungdo phaidi baba bharati bhaine boto sadu boro kaham bino suba naine geba da ko nei boni korayo sakao kasaroi bokhe ongkhagoi koraini dkhai rongoi budurongoi trek trek hingkhata ke hingi sarsa thangkha kena daku boni chehara bonje musukmani wansui plan khai tongmani bo start khai khata bikhari ni dress khubui koraino waisaba speed khitlang thangata ke aproke baba bharati sadhu ke wana jagai apro bosakata kharaksing hisab abo khana nangya nini nungkha u korai nini nungkha nung nai teidi haipana ani kok thaisa khnadi baba tamba hi sunghol hambo kaham ke khnadi ani kokno adaku bu khna ha tamo hnai khnal ha baba bharati sakha o omhai got nangmano nuke bno tasirodi ke bno tasadi nung ani koraino khogmaro nuke bno tasadi nung yathai khorangai gorib hai kengai omhai trick khaye ani koraino namani no ke bno tasadi koraini ni nungsthung haiphan tasadi salhata ike aproke daku sungha tam bagai ke aproke sadu sakha nang je gorib ngai yathai khora ngai acting khaye an korai namani abo hai no khnala hake bui sungsarni borok teke bu gorib no subanani naiglak borok wansongnai muitomangano je omoba khoroksing daku haisi tongkhana ble yathai khora khaye nei borok wansongnai hainbang ugotna no takhnarodi te in future khora rokno gorib rokno buikebu subaglak nei salhangke aprobo bukhao gole jakhata kbuya do nei gen loglogena horo bo baba bharatini saduni koraino kifli roi rokhaila gehain bagaina o story ke har ki jit tabo baba bharati bo chenai thangha haiphan hahe kifli roi rokhaija ke obongka ke dagong ke jit ki har bo pai bhaine chenai thangha ke oro news point kaisa na nero kunote otherwise tanadi ang oro point kaisa na srungjang na hingka ke je bo sadhu baba dakuno samani nung je gorib acting khai mane gorib dress nagai disguise ta soddo beshi nagai yathai khora soddo beshi nagai ani koraino namani buino kebuno tasirodi human abelai kena ani bukhao striking o story o omon an sana naimen hike chin tabuk je gotna ang tongman chini buku somjona no toyi bon collection no toyi viral tongmani bono ang sanum sungan ki hai rang bara deng tong kom deng tong abono ke bono no asuk viral khlai social media ro walainani salayan kri jodi nangkha ke ba tei busuk tong khorok nei sungnani ke to personal
mobile baino sungholaiman haifano omohokake social media o viral ungmani belai kheno negative impact nai ulo tamke rangrok nai rok bhaino tei roya ngnai hike ta next o sonjona haike dukho kosto gorib rok phano unghake borok maya ngnai ta ge tei kaisa hingke tabuk takuk pohor song bisal song je voluntarily chubagui tongmani jodi borok no hai unghake blame khaila hangke tei borok bhaino khaya ngnai hingke obhaike bukuk sonjona hai tei bo gorib rok nunai sanai tongo ke borok chuba chub maya ngnai boni borokni help maya ngnai ke rang to maya ngnai aboni bagui chwng omhairokno aswk social media o viral khaimani gothok ya haima tongjak ta nirok bahai ma tong saimaya mai chana hingke mai mane mairong krai pho huma hai mai khlai mairong krai ta samkhai tongnai bo kisa misa nos tongnai mane krai nai abhain hingke haifano chwng borokno belai belai khe gratitude siphunung nango je borokni time valuable time borokni somoy life ni somoy no borok spend khaiui loge roi tongmani ke tei juda jotono bo hambai maro hingke ani oro story o aswk nango je chwng obhairokno buino sirona klaia next chini needy borok rok gorib rok amtahai rugi rok majakno khe next time o tei borok abhai help maya ngui mano tamkhe o sonjona hai wngna de tei roya ngbai mane o sonjonani case hai wngna de ngui rona muchuya ngnai ta ke oronio har ke jit ni ang samani ke case ngui bo kwplai hingke tabuk ang nugo takuk pohor somno tei khoroksa bwrui ni mokol ni case o borok attend khaimani nugo ke belai khe hambai aswk bui bai hojak sajak ngui kagui tongo bwhaino tei khoroksa problem wngthani borokno yak extend khaimani nukphio hingke haini bagui nirokno ishwar god bless khaithang nirokno hamari tei berothong oro aswk khe paikha jotono haini hai hambai।